Joto no lamchak sao Rajaha ni Khupo channel dei khe ye. Aini mung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangla haktor, Myanmar haktor. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe bo se, central wo taoh wo brekhe ye political party le chole ye tong, abo no se sa ye khnari nai. Laithanima chung sangsod, parliament sangsod achouhlai thing rao wo chung khna khna, tinta bill no pass khe naima, ketham bill no tui ye pass khe naima, kma, keha khe broi rao ni tui ye keha bill, akhe delimitation bill, akhe one nation, one election hingmo mani bill bo ketham no pass khe nai ni baoh panda wo khe tre pho no tong ou. Akhe boro wo chung nuh wo skang phuh wo BJP regional party bai khe ye bangma hathe no brang la ye, joma wo brang taoh wo sorkar ong ye tongmo khe 293 brang poila wo sorkar ong phuh mai ou, brang no plái ong ou. Akhe taoh wo jora wo khe 390, 319 ka ou. Khe abo bai khe ye tini yo brang plus khe sing ye lamo khe bsa ha 293 tongmo bai 390 ong ye thanng ha. Are pho tini yo bo bill no pass khe nang hang khe joma wo 360, 360 nang ou. Akhe boro wo joma wo parliament MP all India wo tongmo khe bale 543 tong ou, 543. 543. 543 ka ou. Aboro ni bsing yo je bang khe joma wo 303 brouh nai se abo no bill pass khe mai nai. Mami hing khe are khe birodhi rao abo no against khe sa ye tongmo ni baoh panda wo, birodhi hingmo le kma Rahul Gandhi no chung nuh ou. Abo dei khe no chini yo chung nuh ou, abo ni loge bo bill no buskang wo pass khe mai ya de, khe mai ya de hing chung mchi ya naima le. Tini yo chung nuh ou, Maharashtra wo Uddhav Thakur song ni brang ni dol rao chung joma wo nuh wo aro wo bangma brang mili ya khe ye phelai baohlai ye thanng ou Maharashtra Mumbai ni. Abo dei khe ong tongmo ni baoh panda wo, tini yo brang bill pass khe naima, aboro wo chung naiphi nai sing khe, khe maimo da nai, khe mai ya da nai hing naima tong ou. Mami hing khe 75 jona tini yo maiphi nang pho, manage brang khe mai pho, tre 61 jona abo no manage khe mai ya ong nai hing ye chung si ou. Mami hing khe Sharad Pawar ni dol brang no manage khe ye, mane BJP khaoh bai tuibi ye phehnai betha kraoh mang ye tong ou. Sharad Pawar ni dol brang no chung BJP bai khe control khe ye tuibi maimo khe se brang khe mai nai. Are ya khe bo bill le pass khe mai ya hing ye chung nuh ou. Akhe tre keha khe tong ou DMK, Samajwadi Party rao pho no tongphi ou, akhe Congress rao abo dei khe tong ou baoh panda wo. Tini yo bo bill no pass khe nai ni baoh panda wo le kraohma se. Akhe tini yo Congress rao sal boi yo saohthaih ye tang ye tongmo khe, taoh wo Madhya Pradesh, boro wo MP gbang thaoh chung nuh ou, aboro wo se chung tini yo sub division bai jela khe baoh ha hing khe, aboro bangma bo 75 by 61 khe boro wo chung nuh ou, MP vote, boro gbang thaoh khe ong ye tongmo ni baoh panda wo. Aboro bari khe ye Congress rao pho saohthaih ye habalai ye tongmo nuh ou. Mami hing khe BJP pho no tini yo NDA jot pho no 360 kare nai ni baoh panda wo je thing yo pho saohthaih ye tong ou. West Bengal rao pho no tini yo Trinamool Congress no sphái ye, BJP khaoh bai tuibi ye, brang ni brouh gbangmo, brang ni population 360 kaya ongphi nang pho, tini yo 340, 50 boro thanng hing khe brang bill no pass khe mai nai. Are ya khe brang bill pass khe mai ya baoh panda wo se. Tini yo bodei khe BJP rao pho NDA jot hing ye bangma no naisuh ye, bangma party alada alada tongmo no sphái ye brang BJP under wo khe tui ni nai ye tong ou. Akhe Congress rao khe abo no nai ya khe ong ye tong ou. Abo ni baoh panda wo brekhe brang no sphái mai nai, brekhe brang no 360 kare khe mai ya khe nai, abo ma no naisuh ye tong ou. Mami khe Maharashtra rao wo, tini yo chung nuh ou abo TET paper leak ongmo ni tui ye bari khe protest khe thing yo Congress rao plus point Rahul Gandhi song mai ye tongmo rao no chung nuh ou. Are bo ye chung naiphi nai sing khe buskang wo le, bo bill no le, bo bill kethama akhe tre tre rao pho no bangma tre tong nai, abo no pass khe mai nai ya hing ye chung nuhsaomo keha, chung sisaomo keha ongphi ou. Ang bai nam chimai khna hing ye ma choung tini bo video nching yo khe ye. Khakchang ha joto no Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no. Buskang video kta mai sanai baoh nang krung ye tong di.